Mrs. Bradley. Bradley. Yeah. So yuh nuh miss wi? Yeah, who yuh miss more, mi or Saita? And mi come out a bar deh, yuh know. Gone, mi phone want charge. So yuh nuh see mi a call yuh phone? What? Mi call yuh phone till mi weak. It did half charge, it never, mi haffi go back inna it and go. But when I tell yuh answer it and seh yuh nah hear pon di road, with di car dem a pass and just hang up di phone. No. But mi nah hear yuh. Mi couldn't, mi deep and nice, nice, deeper. Yuh hear, see, yuh haffi just put it in yuh ears. No, mi put it deh, but still di breeze a blow high. A blow high and mi can't. Vian, not morning, darling. How yuh doing? Mi can't hear who a talk to mi. Just a come from Trelawny, wi go spend a 4 day. A 4 day wi spend, Saita? Tuesday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Yeah, 4 day. Yeah, wi go run off some work. Remember, wi a big contractor now, yuh know, a boat. Yep. Next month, our place name again. Saint Catherine. Yeah, put out di Spanish Town. Mi have one, not fi start inna Spanish Town, but dem nuh ready yet, yeah, man. Dem nuh ready yet. So, when dem ready up. Mi nuh know when yuh fat so. So yuh got road and nuh gone? Yeah. Yuh got road? Yeah, I got road. Yuh manage. She manage fi di three night. Oh, yeah, yeah. Dem a seh yuh manage without Saita. Mi sleep. But di dog dem a watch mi, so nobody nuh come fi mi. Okay. Nobody nuh come fi mi. So mi do one night, mi and di dog, mi nuh know what di dog dem see. Night did never work, man. A work. Yuh Saita and di day. And di other one too. Di puppy dem, and dem a back too. Di little puppy dem a back. Ow, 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 ow. What is this? Oh, dem little bit on di back so. Saita puppy dem cross. Saita, mi remember fi buy di lamp oil fi dem, yuh hear? Yuh want lamp oil. T-Nation ladies, good morning, gentlemen. I cried on. Okay, take this one on the live. Mama Rena glad seh Uncle Saita come back. Mi glad fi yuh too. Glad fi yuh too. 'Cause dem a seh, what? Dem seh, di bar girl a seh, unu deh pon di road, unu soon come. Last night mi go out deh, but go finish charge mi phone, mi car it never full charge. Okay. So unu deh pon di road a come. Mi nuh hear nothing. So yuh out deh till bar lock? Mi nuh out deh. Mi nuh out deh till bar lock. But she seh, "Gwaan down now." Oh. Dem want nothing fi do. Mi seh, "Gwaan down now." And I would want. No, mi a mek mi way fi come down. No, yuh did it too late. No, why mi did it too late since she seh mi fi gwaan down. Mi never get fi go pon yard deh. I mean, I wonder if yuh gone up deh, yuh know. Mi nuh worry about, mi nuh bother. Mi nuh bother, mi go when mi ready. Now who did up deh? Ivory did it deh? Italy? Yeah, where? Up a Noel. Mi think it. Yuh seh yuh nuh fi ask dem a fool-fool question. A nuh fool question. Nuh ask dem a fool-fool question. No, true, him go deh sometime with di baby, mi seh, if him Up a Noel yard yuh a talk? Up a di Noel yard mi a talk. Oh. Oh, see, but Saita nuh listen when mi a seh. Up a yuh yard mi a talk, seh if him did up deh. Oh, if yuh go down deh, fi no woman nuh down deh, a man. When yuh fi down deh, a no woman work nuh deh deh. Yuh think wi want nobody down deh weh cyaan fed up deh? Fi wi nuh stop it talking, man, because yuh will mek it look like. A nuh down deh mi a talk, a up a yard mi a tell yuh seh fi mi up deh. Saita seh mi nuh want nobody weh cyaan fed up bed. Right, wi laugh, yeah. Good body, good. Lend mi a lighter. But see di matches, di matches. It's alright, it's alright. Matches. Well, a match. Want some gas to come. A match now, yuh know. Kangaroo just waan deh pon TikTok a daytime, yuh know. Itch up inna people back, send watching request. Deh pon him own, mi nuh busy wid yuh. Di man too lazy, lazy, man. Too lazy, yeah, man. A nuh helpful. Man too lazy. Lazy bad. Man do nothing. Him did deh so. And him see seh no bwoy bwoy deh out. Him shoulda mi help yuh. Him shoulda come deh to sweep up. Overall, overall, yeah. He just Him nuh interested, man. Him nuh interested. Him a lazy, him lazy. So dem nuh want it down deh. 'Cause him lock up inna house a daytime, but TikTok nah come out come do nothing. And him nuh know nothing pon TikTok. 'Cause man tell mi seh him worse than mi. Him just waan go inna box. Him nuh, so him can get. Think him know nothing pon TikTok. Him just waan watch it. Mi seh him a lazy and fed. Then a mi a tell mi nuh seh him move. No man nuh lazy, so whether fi yuh, fi mi, fi yuh, or nobody. Him a big man. And him, weh him name deh? Mustbun. Weh him name? Mustbun, no? Mustbun nuh lazy, so. A same way some a him man deh tan, yuh know. No. Who? Fi wi bamboo man. Fi wi bamboo man. Kangaroo like easy life, and done. Oh, yuh a go pass on di dog today. Mek him come outside, ah. For what? Him a go knock down di Di dog alright, man. How long him lay down deh? Watch him a do party. She hear come out. Watch him all a stretch pon people. Yeah, we nuh do nothing deh now, we nuh, man. Well, no dog stretch him laziness pon. Yeah, look how much time yuh stretch. Yuh nuh stretch. But not on mi. Then a John send yuh same way, yuh know. But mi see some a go up so, and di bar girl a tell mi seh, "Dem a go up so." Mi seh, "A di bwoy weh dem stab up a late all night, night." Do what? Yuh see dem stab up bwoy up deh. Mi see dem beat up Flowers man too. Mi a hear. Dat a weh dat a. Mi a listen out a bar, mi hear di argument. Some man come deh a talk seh dem beat him up. Dat's why di woman nuh want a lazy man. Mi seh dem beat, dem Woman a do lazy man. Dem beat him. Come rough dem out. Dem beat him up a little somewhere bout deh. Mi seh, what? Mi seh, Fergie. Anything done. Anyhow mi deh live a dem place, a pure yam, dem same yam dem mi a plant. Yuh know, man. And a mek crazy money down deh. Mi seh, di first thing mi a go deh. Yuh waan sit down now, mi a look, No, Auntie Rita. Take one mi a look one clean up job. Look one clean up job, mi just go round and clean. And when mi have money, mi save mi money. Till I get runnings. Until mi get inna di running and start see if mi can get piece a land fi plant. Yuh know? Oh. When dem seh, "Yes, yuh can tek it," so mi just seh, "Bwoy, how much a hundred unu sell?" See, yuh nuh see di man own right a roadside in front a wi deh. Neat. Just neat. And di yellow yam dem just a show up so. Wah? How yuh get big fish brown up? Di man weh get big fish, yuh know. Now yuh hear dis. Nah, tell yuh. Yuh want piece? No, sir. It haffi hot yuh up. No, I mean, I know how. Yesterday I fry it up. Yeah? Yeah, mi fry dem, mi fry dem good. Dem fry well good. Yes, T Nation, so tomorrow is cook food drive. Look a fundraising when mi can maneuver a platform. 'Cause unu know it nuh easy, yuh know. Yeah, mi true original people nuh deh, unu know it nuh easy, so do weh mi haffi do. So tomorrow cook food drive here. Yeah. So later mi a cut up and season up. Passionate bout mi things, so. And mi a cut up later and season up. Yuh know seh mi coulda mek one likkle fowl farm like what dis a do now. People. Weh yuh a mek dat? Eh? Weh yuh a mek dat? No, no, join it up pon deh. Find two dozen chicken. Pon weh? No, pon deh so. Pon di house, yeah? No, man, pon di sitten deh. Mi nuh know di duck coop. Oh. Yuh nuh see? When people give away people, it nah go smell no stink. It nah go smell. 'Cause first thing wi a go do. Well, sand. Well, a sand a go inna di bottom. How when deh? No, yuh see if it did fence up? Mi wi just let dem go inna di yard when night come, dem find dem. Di fowl dem? Yes. Fowl can raise so, Sight Talk. A something dem fowl a raise, common fowl. Which common fowl? Machine fowl can raise. Yes, di same bred fowl dem deh. Di same layer dem deh. Di layer yuh a talk? Yes. When mi done, mi just lock dem up. If mi a go nowhere, mi just lock dem up. Yuh nuh haffi use no light. Dat a layer fowl. Yuh nuh haffi use no light. What machine fowl now? Yuh nuh see, dat a di thing dem deh. A di white fowl dem. Di, no white fowl, di pluck fowl dem yuh haffi use light. 'Cause dem a white one weh lay too, yuh know. Yuh nuh see, so mi, dem must have, mi nuh know if dem a light fi di white one dem, but mi know fi di, dem nuh have none fi di brown one. Fi di head, it What mi fi get screw and three, and I see a 4 day I wasn't here for mi just a come back. What mi a get screw now? How much fi dem? And before mi go away, yuh ask mi. Mi know, but mi a seh how much fi dem. No worries, Sight Talk, wi deal with it.